מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ע"ד עמוד א'. לאמיר אנהייבן די לעצטע זעקס שורות דף ע"ג עמוד ב'. מ'וועט אנהייבן אונטן ביי די צוויי פינטלעך. ואוכלן בטומאת עצמן. אונז האבן געלערנט פריער אין די ברייתא אז ווען א מענטש זאל עסן ביכורים און די ביכורים זיי זענען טמא, ער אליינס איז טהור, נאר די ביכורים זיי זענען טמא, האבן געזאגט אז לוקה, אויף דעם באקומסטו מלקות, דו עסט דא ביכורים וואס זיי זענען טמא, זאלסטו וויסן מלקות באקומסטו. און אויף דעם זאגט די גמרא okay, דאס איז דווקא א דין וואס דו זאגסט מיר לגבי ביכורים, אבער איך קען מדייק זיין פון דעם, מה שאין כן בתרומה, ביי תרומה, מילקא דלא לקי, ס'איז א חידוש ביי ביכורים, אבער זאלסטו וויסן ווען עס קומט צו תרומה, קיין מלקות באקומסטו נישט. דאס הייסט אז דו ביסט א טהור'דיגער כהן, און דו גייסט דא עסן דיין תרומה וואס זיי זענען טמא, קיין מלקות באקומסטו נישט אויף דעם. אויף דעם זאגט מר okay כ'העק די מלקות נישט, אבער איסורא איכא, אבער זאגסט מיר א איסור איז יא דא ווייטער, דאס הייסט איך קען נישט קומען אלס טהור'דיגע כהן דא גיין עסן א טמא'דיגע תרומה. נו אויף דעם פרעג איך די מנהל פון ווי ווייסטו דאס? איז דא מקרא און אויף דעם זאגט די גמרא כ'וועל ענטפערן. אונז האבן דאך שוין דערמאנט די הלכה ביי די בכור, און ביי די בכור שטייט דארטן בשעריך תאכלנו. זאגט דיך דארטן זאלסטו וויסן, ביי בכור האבן געזאגט א אינטערעסאנטע דין, אז סיי ווען דער מענטש איז טמא און ער גייט דא עסן די בכור וואס די בכור איז טהור, סיי ווען די פלייש איז טמא אבער דער מענטש ער אליינס איז טהור, און פארשטייט זיך מען רעדט דא פון א בכור וואס דער בכור איז א בעל מום, מען קען עס נישט מקריב זיין אלס קרבן, אויף דעם זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן, הטמא והטהור יחדיו כצבי וכאייל. דארטן שפילט נישט קיין ראלע ווער די טמא'נע איז, צו די מענטש איז, צו די פלייש איז, ס'איז אלעס פיין און וואויל. אבער זאלסטו וויסן, דאס איז דווקא דארטן תאכלנו, דווקא דארטן ביי בכור קענסטו טון אזא סארט זאך. לזה, דווקא פאר די בכור. אבער זאלסטו וויסן ולא לאחר, אבער נישט פאר א צווייטן. דאס הייסט ווען ס'קומט צו תרומה, געב איך דיר נישט דעם היתר. ס'איז א שפעציעלע היתר וואס איך געב דיר דווקא לגבי בכור, אבער נישט פאר תרומה, און פאר דעם פארשטיי איך פון דארטן, ווען ס'קומט צו תרומה זאלסטו וויסן, ווען דו ביסט א טהור'דיגער כהן, איז אוודאי זאלסטו וויסן אפילו דו וועסט זאגן okay איך בין דאך טהור, okay גייט מיר אן ס'איז טמא, זאגט ער זאלסטו וויסן ניין א איסור איז דא, נאר מלקות קען איך דיר נישט געבן, ווייל ולאו הבא מכלל עשה עשה, ווייל למעשה שטייט נישט אין די תורה אויף בלשון לאו, קען עס נאר מדייק זיין פון א צווייטע זאך, גיי מדייק זיין מאכט עס נישט קיין לאו, און פון דעם ווייסט מען דאך שוין דעם כלל, קיין מלקות קען איך דיר נישט געבן אויף אזא סארט זאך. אמר רב אשי, זאגט רב אשי, לאמיר דיך א מינוט צוריק נעמען צו ע"ג עמוד א', און לאמיר זיך דערמאנען בכלל ווי די גאנצע שמועס דא האט זיך אנגעהויבן. די גאנצע שמועס האט זיך אנגעהויבן מיט א שאלה וואס מען האט געפרעגט צו רב ששת. איינער וואס איז א ערל, מעג ער עסן מעשר שני צו מעג ער נישט עסן מעשר שני? דא האט זיך אנגעהויבן די גאנצע שמועס. און אויף דעם איז געקומען רב ששת און האט געזאגט איך האב א ראיה פאר דיך, איך האב א ברייתא. די ברייתא ברענגט מיר א גאנצע ליסט פון זאכן וואס תרומה מיט ביכורים האבן די זעלבע הלכה, ווען עס קומט צו מעשר שני דארטן איז די הלכה אנדערש ביי מעשר שני. יעצט טענה'ט רב ששת, אויב ס'איז אמת אז דין ערלות apply ט נאר צו תרומה און ביכורים, אבער ביי מעשר שני א ערל מעג עסן ביכורים, וואלט דאך געדארפט שטיין אין די ברייתא, זאלסטו וויסן ס'איז דא נאך א חילוק צווישן תרומה מיט ביכורים, וואס אנדערש איז די הלכה ביי מעשר שני ווען ס'קומט צו ערלות. אז ביי תרומה מיט ביכורים א ערל מעג נישט עסן, ביי מעשר שני די ערל מעג יא עסן. וואלט עס געדארפט שטיין אין די ברייתא. נאר די פאקט וואס עס שטייט נישט אין די ברייתא, זאגט מיר רב ששת, זעסטו דאך א ראיה פון דא אז די תנא האט געהאלטן, זאלסטו וויסן דין ערלות apply ט די זעלבע ביי תרומה, ביכורים און מעשר שני, קיינמאל מעג א ערל דאס נישט עסן. נו, אז ער מעג עס נישט עסן, איז פשט די הלכה איז די זעלבע סיי ביי תרומה סיי ביכורים און סיי מעשר שני, און פון דעם פארשטיי איך ס'ווערט נישט דערמאנט אין די ברייתא. זאגט רב ששת זעסט דאך א קלארע ראיה פון דא אז די ברייתא האט געהאלטן אז א ערל טאר נישט עסן קיין מעשר שני. אויף דעם האט מען געטענה'ט צו אים, איך הער. אבער דאס איז נאר ווען די גאנצע ליסט איז א comprehensive ליסט, ס'פעלט גארנישט אין די ליסט. זאלסט וויסן תנא ושייר, דאס איז anyway נישט קיין פולע ליסט, ס'פעלט זאכן anyways אין די ברייתא. נו, אז ס'פעלט זאכן, פעלט אויך די ערל. און אויף דעם האט די גמרא געפרעגט, okay, זאגסט ס'פעלט, ווייז מיר אויף ס'פעלט עפעס, מאי שייר דהאי שייר? און אויף דעם איז די ברייתא ווייטער געגאנגען, קוק, קוק אריין די נעקסטע משנה, קוק ווייטער, עסטו זען דארטן פעלט אויכעט, פשט איז דא אין די גאנצע קאנטעקסט פעלן זאכן. און אויף דעם זאגט יעצט אמר רב אשי זאגט רב אשי, מרישא נמי שמעת מינה, איך דארף נישט גיין צו די נעקסטע משנה, דאס איז באמת א משנה נישט קיין ברייתא, הייסט איך דארף נישט גיין צו די נעקסטע משנה צו ווייזן אז ס'פעלט, נאר וואס מרישא נמי שמעת מינה דתנא ושייר, פון די משנה אליינס קען איך דיר גלייך אויפווייזן זאלסטו וויסן, יא יא, מען רעדט פון תרומה, מען רעדט פון ביכורים, און אנדערש איז די הלכה במעשר שני, און איך וועל דיר אויפווייזן דא אליינס פעלט שוין זאכן. פארוואס? ווייל מדלא קתני, ס'שטייט דאך נישט דא די הלכה אז ונוהגין בשנה בשאר שני שבוע. די הלכה פון ביכורים, די הלכה פון תרומה, נישט קיין חילוק צו היינט איז די ערשטע יאר פון יובל, פון פון שמיטה, די ערשטע, צווייטע, פיפטע, זעקסטע, עס מאכט נישט קיין חילוק. אין אלע זעקס יארן איז דא א הלכה פון תרומה, די הלכה פון ביכורים. מה שאין כן ווען עס קומט צו מעשר שני, אויפן דריטע יאר נישט דא קיין דין מעשר שני, אויפן זעקסטע יאר נישט דא קיין מעשר שני, ס'דא דעמאלס מעשר עני. אזוי אויך, ואין להם פדיון. פדיון גיין אויסלייזן, ביי תרומה קען איך נישט אויסלייזן, ביכורים קען איך נישט אויסלייזן, מה שאין כן במעשר, וואס מעשר קען איך יא אויסלייזן. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די משנה איז anyways א משנה וואס ס'פעלט זאכן. און אזוי ווי ס'פעלט יעצט די צוויי הלכות ווי איך האב יעצט אויפגעוויזן, פעלט אויך די ערלות. און לעולם קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן א ערל יא מעג יא עסן מעשר שני. איי וואלט דאך דאס געדארפט שטיין דא אינעווייניג? תירוץ איז ניין, די ליסט נישט קיין complete list, און אז די ליסט נישט קיין complete list פארשטיי איך פארוואס ס'פעלט. און וואס פעלט נאך? כ'האב יעצט געברענגט נאך צוויי זאכן וואס פעלט אין די משנה. און פאר דעם זאגט די שמע מינה, גיי נוצן דאס אלס ראיה צו א ערל מעג יא עסן, צו א ערל מעג נישט עסן קיין מעשר שני, פון דא קענסטו נישט גיין ברענגען קיין ראיה. און אויף דעם זאגט די גמרא, פיין, איז אויב אזוי לאמיר ווייטער גיין, לאמיר זוכן אפשר איז דא עפעס א צווייטע מקור, אפשר קענסטו מיר ברענגען עפעס א אנדערע מהלך און א תשובה צו מיין שאלה, מעג א ערל גיין עסן מעשר שני צו מעג ער נישט עסן מעשר שני? און אויף דעם זאגט ער אזוי, תא שמע, לאמיר דיר ברענגען נאך א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז אזוי, נשתיירו בו ציצין המעכבין את המילה, א מענטש האט זיך גע'מל'ט, אבער אויף א וועג וואס נאך איבערגעבליבן אביסל skin, הייסט עפעס וואלט נאך געדארפט אראפקומען, א דין ערל האט ער יעצט נאך אלץ ווייטער. איז די הלכה, הרי זה אינו אוכל, לא בתרומה, ולא בפסח, ולא בקדשים, ולא במעשר. זאלסטו וויסן האט א גאנצע ליסט דא פון זאכן, דו האסט נאך א דין פון ערל, און די אלע זאכן קענסט נישט עסן. און די לעצטע ווערטער וואס די ברייתא האט אונז דערמאנט, ולא במעשר. וואס הייסט מעשר? מעשר שני. נו אויב אזוי זעה איך דאך זייער קלאר דא די ברייתא זאגט מיר זאלסטו וויסן. רבי איד, איך ווייס דו האסט דיך גע'מל'ט, אבער ציצין האסטו איבערגעלאזט, דאס מיינט דו האסט נאך א דין פון ערל, און א ערל קען נישט עסן מעשר שני. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן מאי לאו מעשר דגן, מען רעדט דא פון מעשר שני, האסטו א קלארע ראיה אז א ערל טאר נישט גיין עסן מעשר שני. אויף דעם זאגט די גמרא לא, וואס איז די ראיה פון דאס? בכלל נישט קיין ראיה. מעשר בהמה. ס'שטייט נישט וועלכע מעשר, ווייסט וואס מ'רעדט דא פון מעשר בהמה? מ'ווייסט דאך מ'דארף דורכפירן יעדע בהמה, ווען ס'קומט אן די צענטע מאכט מען א ליין אויף דעם, דאס איז מעשר בהמה, דאס זאלסטו וויסן די ערל דו מעגסט עס נישט עסן, אבער מעשר שני, וואס איז די ראיה צו מעשר שני? אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, מעשר בהמה? יא דו וועסט מיר זאגן דאס רעדט די ברייתא אז דער וואס האט נאך די ציצה און טאר נישט עסן מעשר בהמה, היינו קדשים, דאס ווערט שוין דערמאנט, ס'איז קדשים, ס'איז א סארט קרבן. אויף דעם פרעגט די גמרא okay איך הער, אבער לטעמיך, איין מינוט, אויב זאגסטו אין קדשים ליגט אלעס אינעווייניג, אויב אזוי מי לא תנן פסח, וקתני קדשים? די ברייתא דערמאנט למעשה קרבן פסח און ס'שטייט אויך קדשים, איז אזוי ווי ס'שטייט פסח עקסטרע און ס'שטייט אויך קדשים, אין אנדערע ווערטער קדשים נעמט נישט אלעס אין זיך, וועל איך דיר זאגן מעשר בכור ליגט אויך נישט אין דעם. און אויף דעם זאגט גמרא ניין, בשלמא פסח וקדשים צריכא, איך פארשטיי זייער גוט, איך דארף האבן פסח און איך דארף האבן קדשים, פארוואס? כ'וועל דיר מסביר זיין, ווייל דאי תנא פסח, אויב וועסטו מיר נאר דערמאנען די ברייתא פסח, זאלסטו וויסן די ציצין, די איד וואס דו הייסט נאך דין פון ערל דו מעגסט נישט עסן קרבן פסח, וואלט איך פארשטאנען okay, פסח טאקע האט א פראבלעם, משום דערלות בפסח כתיבא, ווייל למעשה די תורה זאגט מיר זייער קלאר כל ערל לא יאכל בו, זאגט מיר תורה זאלסט וויסן ביי פסח דא איז די פראבלעם, און פאר דעם דיר רבי איד, דו האסט זיך גע'מל'ט אפשר אבער נישט געהעריג וואס דארף צו זיין, פסח מעגסטו נישט עסן, וואלט איך אבער געמיינט אנדערע זאכן, ווי סתם קרבנות וואס מעג איך יא עסן. אבל בקדשים, אימא לא וואלט איך געמיינט דארט נישט דא קיין איסור. דארף שטיין פסח, אבער דאס איז נישט גענוג פאר קדשים אליינס. איי שרייב פארקערט, ואי תנא קדשים זאל נאר שרייבן קדשים, אין דעם זאגסטו קוק, אז קדשים איז אסור, יעדע סארט קרבן איז אסור, ליגט דאך אין דעם קרבן פסח אויכעט. אבער הוה אמינא איך וואלט פארשטאנען okay וואס מיינט קדשים מאי קדשים פסח? דו וואלסט מיר אפשר געקומען אויסקלערן און זאגן אה דו ווייסט ווען ס'שטייט קדשים מיינט מען קרבן פסח, ס'מיינט נישט יעדע קרבן. פארדעם פארשטיי איך פארוואס איך דארף האבן קרבן פסח עקסטער און איך דארף האבן קדשים עקסטער. זאגן זאלסטו וויסן, די הלכה איז אזוי ביי יעדע קרבן און די הלכה איז אזוי נישט דווקא ביי קרבן פסח. און איך דארף האבן ביידע. אבער זאלסטו וויסן אלא מעשר בהמה למה לי, אבער אוודאי מעשר בהמה ליגט דאך שוין יא אינעווייניג. דאס הייסט ווען די ברייתא זאגט מיר קדשים, ליגט שוין אוודאי אינעווייניג אין דעם מעשר בהמה. נו, אז מעשר בהמה ליגט שוין אינעווייניג, ווען די ברייתא זאגט מיר יא למעשה מעשר, וואס מיינט עס? לכאו' מיינט עס מעשר שני. יא, אויב ס'מיינט מעשר שני, זעהסט דאך זייער קלאר, די ברייתא זאגט מיר, דו ביסט נישט קיין גע'מל'טע מענטש, און אויב זאלסטו וויסן מעשר שני קענסט נישט עסן. קען איך דאך ברענגען א ראיה פון דא, אז מעשר שני טאר נישט געגעסן ווערן דורך א מענטש וואס איז אן ערל. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ודילמא מעשר ראשון. איך ווייס ס'איז דא נאך א אנדערע סארט זאך וואס הייסט מעשר, מעשר ראשון וואס מ'געט פאר די לוי, יעצט די לוי באקומט עס, און דו וועסט מיר זאגן איין מינוט, יעדער איינער מעג עס עסן, וואס פאר חשיבות האט עס? ס'איז טאקע א מתנה וואס איך דארף געבן פאר'ן לוי, אבער ס'איז נישט אז די לוי דארף עס עסן בקדושה וטהרה און נאר לוויים מעגן עס עסן, יעדער מעג עס עסן, פאסט צו זאגן דעמאלס דארטן אז די ערל מעג נישט עסן? און אויף דעם זאגט די גמרא יא יא ווייסט וואס איך ווייס דו האסט די שאלה, אבער ור' מאיר היא מ'גייט דא לפי שיטת ר' מאיר, דאמר מעשר ראשון אסור לזרים, אז ס'איז דא עפעס א געוויסע חשיבות אין מעשר שני אז ס'איז נאר געמאכט פאר לוויים, נו אז ס'איז נאר געמאכט פאר לוויים פאסט אויך צו זאגן זאלסטו וויסן א ערל טאר עס נישט עסן. און אויב אזוי אז דו ווילסט מיר ברענגען א ראיה פון די ברייתא אז די ברייתא זאגט מיר זאלסטו וויסן דו איד וואס דיין skin איז נאכנישט אינגאנצן ארויגעקומען, טארסט נישט עסן מעשר, האסטו מיר יעצט געוואלט ברענגען א ראיה, אה, מען רעדט דאך דא פון מעשר, פון מעשר שני, ווייל מעשר בהמה קען עס נישט מיינען, זאג איך דיר ניין ניין ניין, מעשר שני מיינט עס נישט, אוודאי מעשר בהמה מיינט עס אויכעט נישט, דו ווייסט וואס יא ס'מיינט? ס'מיינט די מעשר וואס די לוי באקומט, און ווייל מען גייט ווי ר' מאיר אז די מעשר האט עפעס א געוויסע חשיבות פאר זיך, אויב אזוי פאסט אויך צו זאגן, א ערל טאר עס נישט עסן. און פאר דעם צו גיין ברענגען א ראיה צו מעשר שני מעג ווערן געגעסן דורך א ערל צו נישט, פון דא קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. און פאר דעם זאגט די גמרא פיין, איך הער, לאמיר גיין מיט נאך א מהלך, לאמיר פרובירן א צווייטע וועג. לאמיר דא ברענגען נאך א ברייתא. תא שמע, מדתני רב חייא בר רב מדיפתא, ערל אסור בשתי מעשרות, און ער express ט זיך זייער קלאר, זאלסטו וויסן, די איד וואס דו ביסט א ערל, צוויי מעשרות קענסטו נישט עסן, אחד מעשר דגן, דאס איז דאך מעשר שני, ואחד מעשר בהמה. ווי קלארער קען איך נאר רעדן אז דו זאגסט מיר קלאר מעשר דגן, און אויכעט איך ווייס ס'איז דא עפעס אנדערע מעשר און איך זאג דיר ניין ניין ניין, דאך אויכעט מעשר בהמה איז אויך א פראבלעם, איז לכאו' פון דא האב איך שוין יא א קלארע ראיה אז די ברייתא זאגט מיר זאלסטו וויסן, א ערל טאר דאס נישט עסן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין דאס קען איך אויך אפשטופן, הכי נמי מעשר ראשון. ור' מאיר, איך קען ענטפערן די זעלבע תירוץ, ס'איז דא דריי סארטן מעשרות, ס'איז דא מעשר וואס די לוי באקומט, ס'איז דא די מעשר שני, און ס'איז דא מעשר בהמה. יעצט ער זאגט נאר ביי צוויי פון זיי קען איך נישט זיין קיין ערל. האסטו מיר געוואלט זאגן okay מעשר בהמה שטייט דאך קלאר, איז די אנדערע מעשר גייט אויף מעשר דגן, וואס מיין מעשר דגן? וואס איך גיי ארויף און נעם קיין ירושלים מעשר שני, נו זעסט דאך ראיה זאגן איך קען נישט עסן. אויף דעם זאגט ער ניין וואס עפעס? מען רעדט דארטן פון די מעשר וואס די לוי באקומט, ווייטער גיי לפי שיטת ר' מאיר, אויב אזוי פארשטיי איך, קיין ראיה פון דארטן קען איך נישט ברענגען ווייל איך קען עס אויסטייטשן, אה מען רעדט דא פון מעשר און לפי ר' מאיר, און פאר דעם זאלסטו וויסן, קיין ראיה האב איך נישט צו א ערל מעג עסן מעשר שני צו נישט, קיין ראיה קען איך דיר נישט ברענגען. גייט די גמרא ווייטער, זאגט די גמרא תא שמע לאמיר פרובירן מיט א דריטע מהלך. און די ברייתא גייט אונז דא ברענגען דריי פארשידענע דריי פארשידענע categories, און זאלסטו וויסן איך גיי דיר ברענגען דריי פארשידענע סארט מענטשן, וואס יעדער פון זיי איז אסור נאר איינס פון די דריי. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין, לאמיר זען אינעווייניג, תא שמע, אונן אסור במעשר, א אונן ער טאר נישט עסן מעשר, ווי מען זעט דאך ביי ווידוי מעשר זאגט ער לא אכלתי ממנו בעוני, דאס הייסט האט יעצט איינער פון זיינע קרובים וואס איז נפטר געווארן, קיין מעשר מעגסטו נישט עסן, אבער מותר בתרומה, אונז האבן דאך געלערנט מ'לערנט פונעם פסוק כל זר לא יאכל בו, דווקא די זר איז א פראבלעם, אבער אנינות איז נישט קיין פראבלעם ביי תרומה, ובפרה, און אזוי אויך גיין מאכן א פרה אדומה, מעג א אונן, דאס איז נישט קיין עבודה וואס מען מאכט אין בית המקדש, ס'איז גראדע עפעס הכנה, ס'איז בדק הבית, אבער אונן, איך בין נישט קיין טמא'נער מענטש, איך בין אלעס פיין און וואויל, איך בין גראדע אונן, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. הייסט לאמיר אנקוקן די ערשטע שורה דא. די אונן האט א פראבלעם מיט איין זאך, נאר מיט מעשר שני, די רעשט, תרומה און פרה, זאלסטו וויסן דארטן איז ער פיין. לאמיר ווייטער גיין צו נאך א מענטש. א מענטש וואס איז א טבול יום. דאס מיינט צו זאגן, לאמיר זאגן ער איז געווען טמא, ער האט אנגערירט א שרץ, ער איז געווען אין מקווה, היינט נאכט וועט ער צוריק זיין טהור. דערווייל, יעצט שטייט אזוי נאכן מקווה אבער פאר הערב שמש, איז דער מענטש וואס איז א טבול יום, אסור בתרומה, דאס גייען מיר לערנען די קומענדיגע עמוד פון ווי מ'לערנט עס ארויס, זאלסטו וויסן, אין די יעצטיגע מצב טארסטו נישט עסן קיין תרומה, ומותר בתרומה, ומותר בפרה, אונז האבן עס געלערנט פונעם פסוק, והוא הטהור, און געזאגט דווקא פאר דעם איז ער א טהור פאר אנדערע זאכן נישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, יא, דו מעגסט גיין מאכן פרה אדומה. ובמעשר, און אזוי אויך במעשר, האבן מיר געלערנט כי אם רחץ, די פסוק זאגט אונז כי אם רחץ בשרו במים, און שפעטער נאכדעם וואס ער האט זיך געוואשן דעמאלטס איז ער מסודר, ער דארף נישט ווארטן אויף הערב שמש. איז ווייטער האב איך דא א מענטש, די מענטש וואס איז א טבול יום. צוויי זאכן איז מותר, איין זאך איז אסור. ער איז מותר אויף מעשר שני, ער איז מותר אויף פרה, ער איז אבער אסור אסור צו גיין עסן תרומה. שפעטער האסטו א דריטע מענטש, מחוסר כיפורים, לאמיר זאגן א זב, א זבה, א מצורע, א יולדת, וואס זיי חוץ וואס זיי דארפן האבן א טבילה, שפעטער דארפן זיי האבן הערב שמש, דארפן ווען זיי גייען די קומענדיגע טאג בית המקדש ברענגען קרבנות, זאלסטו וויסן דו האסט אויך אזעלכע דינים, צוויי זאכן איז מותר, איין זאך איז אסור. וואס איז אסור? אסור אסור בפרה, גיין מאכן א פרה אדומה דאס מעגסטו נישט, ווייל דו ווערסט נאך אנגערופן א טמא, ס'פעלט דא עפעס א מעשה וואס דו דארפסט טון, דו דארפסט נאך ברענגען די קרבנות, ביסטו א מחוסר מעשה, האסטו נאך דעם טיטל טמא אויף זיך, אויף אזוי ווייט אז פרה אדומה קענסטו נישט מאכן. אבער דאך ווען ס'קומט צו תרומה, אדער ווען ס'קומט צו מעשר, למעשה ביסטו דאך שוין געווען אין מקווה, למעשה האסטו שוין געהאט הערב שמש, איז פון דעם זאלסטו וויסן ומותר בתרומה ובמעשר, לגבי תרומה און ביי מעשר, דארטן ביסטו מסודר. איז ווייטער, האב איך דא צוויי זאכן וואס ער איז מותר, ער איז טאקע מחוסר כיפורים, ער דארף נאך עפעס גיין טון, אבער זאלסטו וויסן מעשר שני ביסטו okay, תרומה ביסטו okay, וואס דו טארסט נישט טון דאס איז די פרה אדומה. און די גמרא קומט יעצט צו צו אונזערע ראיה, און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אז אונז האבן דא געהאט א גאנצע ליסט פון דריי פארשידענע מענטשן, וואס אין די אלע פעלער צוויי זאכן זענען מותר און איינס איז אסור, אויב אזוי לכאו' וואלט איך דא געדארפט ברענגען אויך דעם דין פונעם ערל. ביי מיר ווייסן דאך א ערל, תרומה טאר ער נישט עסן, האבן שוין געלערנט פון קרבן פסח. אונז ווייסן מיר אויך, האבן אויך שוין דערמאנט, ביי פרה אדומה, אוודאי די ערל איז נישט קיין שום פראבלעם. קומט אויס, איין זאך איז מותר, איין זאך איז אסור. און אויף דעם פירט די גמרא יעצט אויס, ואם איתא אויב ס'איז אמת אז די ערל איז מותר צו עסן מעשר שני, אויב אזוי לכאורה ניתני ערל אסור בתרומה ומותר בפרה ובמעשר, וואלט דא געדארפט שטיין נאך איינעם צוזאמען מיט טבול יום, וואס ער האט די זעלבע הלכות ווי די טבול יום, צוויי זאכן איז ער מותר, איין זאך איז ער אסור. און איך זאג די טבול יום ווייל ער האט ממש די זעלבע הלכות ווי די טבול יום. מעשר שני, ערל יא דו ביסט okay. פרה אדומה, יא דו ביסט okay, וואס דו ביסט נישט okay דאס איז תרומה, ממש די זעלבע הלכה ווי א טבול יום. און אויב אזוי זאגט די גמרא, אז די ברייתא ציילט מיר אויף זאכן וואס צוויי איז מותר און איינס איז אסור, וואלט עס געדארפט שטיין דא אינעווייניג. די פאקט וואס עס שטייט נישט אין די ברייתא איז דאך א קלארע ראיה אז די ברייתא האט געהאלטן מעשר שני, א ערל טאר עס נישט עסן. און אויב אזוי, לכאורה האסטו דא א קלארע ראיה, מעשר שני, א ערל טאר דאס נישט עסן. קומט אויס די ערל האט צוויי איסורים, ער טאר נישט עסן תרומה און ער טאר אויך נישט עסן מעשר שני. איין היתר האט ער יא, לגבי פרה אדומה, נו, פאסט נישט אריין די ברייתא, און פאר דעם ווערט עס נישט דערמאנט דא אינעווייניג. און אויב אזוי לכאורה האב איך א קלארע ראיה פון די ברייתא, א ערל טאר נישט גיין עסן מעשר שני. אבער אויף דעם זאגט די גמרא ניין דאס איז אויך נישט קיין ראיה, ווייל האי תנא דבי רבי עקיבא היא, ווייל איך קען דיר אנדערש זאגן, לעולם וואס ער האט געהאלטן לגבי ערל, פון דא קען איך עס נישט ארויסלערנען פון די ברייתא. איי דו ווייסט פארוואס ווערט נישט דערמאנט דא? ווייל לכאורה זעהט דאך אויס, אויב גיי איך דיר זאגן אז ערל איז מותר, וואלט עס געדארפט דא שטיין, צוויי זענען מותר איינס איז אסור. תירוץ איז ניין ניין ניין, ס'קען נישט דא שטיין. פארוואס? ווייל ער האלט ווי רבי עקיבא. וואס? דמרבי ליה לערל כטמא. אונז ווייסן מיר דאך אז רבי עקיבא האט געלערנט, די תורה זאגט אונז, איש איש מזרע אהרן. די פאקט וואס די תורה שרייבט מיר עקסטער איש, לערן איך ארויס פון דעם זאלסטו וויסן די ערל האט די זעלבע מענטש, די זעלבע הלכה, די זעלבע דינים ווי א מענטש וואס איז טמא. און אויב אזוי קומט דאך אויס אז איך קוק אן די ערל ווי א טמא'נער מענטש, אויב אזוי קומט דאך אויס לפי רבי עקיבא די ערל איז טמא. און ווי זעה איך דאס? דתניא רבי עקיבא אומר, איש איש לרבות את הערל. און אויב אזוי קומט דאך אויס, אויב קוק איך דיך ערל אן ווי א טמא'נער מענטש, איז ווען דו ווילסט יעצט גיין מאכן פרה אדומה, קענסטו נישט מאכן פרה אדומה, תרומה אוודאי קענסטו נישט עסן. קומט דאך אויס, נישט קיין חילוק וואס ער האלט לגבי ערל, ער האט anyways צוויי איסורים אויף זיך, די תרומה וואס ער טאר נישט מאכן, און נאך מער ווי דאס וויבאלד קוקט מען לפי רבי עקיבא די ערל ווי א טמא'נער מענטש, קען ער דאך אויך נישט גיין מאכן פרה אדומה, קום איך אויס. וואס ער האלט לגבי ערלות ווייס איך נישט. און דו ווייסט אבער פארוואס ווערט נישט דערמאנט אין דער ברייתא? ווייל ס'איז דא צוויי איסורים. אפשר איז דא איינע היתר, אפשר איז דא א דריטע איסור, ווייס איך נישט. אבער די ברייתא רעדט דאך אלעס פון זאכן וואס זענען צוויי אסור איינס איז מותר. איז פאר דעם זאגט ער ערלות דא אינעווייניג שרייבן, דאס קען נישט זיין, ווייל דער תנא גייט לפי שיטת רבי עקיבא אז ערל האט א דין פון טמא, און אז ער האט א דין פון טמא, איז אוודאי פרה אדומה קען ער נישט מאכן, תרומה קען ער נישט האבן. און אויב אזוי ברענגען א ראיה וואס האלט לגבי ערלות, פון דא קען איך נישט ברענגען קיין ראיה. און פון דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, דו האסט מיר טאקע געוואלט דא ברענגען דריי ראיות, די אלע דריי ראיות זיי קלאפן נישט. איז פאר מיר גייען יעצט צוריק און בודק זיין, okay, ערל, דו מעגסט עסן מעשר שני צו דו מעגסט נישט? זאגט די גמרא איין מינוט, דו האסט מיר דערמאנט א מינוט שיטת רבי עקיבא. רבי עקיבא זאגט מיר אינטערעסאנטע דין, אז א ערל האט א דין ווי א טמא'נע מענטש. און פון דעם זאלסטו וויסן, קומט צו פרה אדומה, נע דו האסט נישט קיין שייכות צו פרה אדומה, דו ביסט א טמא'נע מענטש. אה איך בין נישט, איך בין נאר א ערל. יא, אבער רבי עקיבא זאגט מיר זאלסטו וויסן דו האסט א דין ווי א טמא'נע מענטש. וויל די גמרא פארשטיין, ומאן תנא דפליג עליה דרבי עקיבא? ווער איז דער וואס איז זיך חולק מיט רבי עקיבא? ווער איז דער וואס האלט ניין דו ביסט נישט קיין טמא'נע מענטש? און פאר דעם ווען ס'קומט צו פרה אדומה, יא געזונטהייט קענסט דיך פארן מיט פרה אדומה. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, דאס איז תנא דרבי יוסף הבבלי היא, דאס איז דער תנא וואס קריגט זיך מיט רבי יוסף הבבלי. דאס הייסט, איך וועל דיר יעצט ברענגען א ברייתא, וואס דא צוויי שיטות דארטן, שיטת תנא קמא, שיטת רבי יוסף הבבלי, תנא קמא, ער איז דער בר פלוגתא מיט רב יוסף. לאמיר אנקוקן דארטן די ברייתא. דתניא, די ברייתא זאגט אונז אזוי, שריפת אונן ומחוסר כיפורים כשרה. ווען א מענטש איז א אונן צו א מחוסר כיפורים, יא דו קענסט דיך פארן מיט פרה אדומה ס'איז פיין. רבי יוסף הבבלי אומר, ניין, אונן כשרה, מחוסר כיפורים פסולה. ער מאכט א חילוק, די אונן, יא פאר דיך איז דאס כשר, מחוסר כיפורים ניין דו מעגסט זיך נישט פארן מיט פרה אדומה. לאמיר דאס א מינוט פארגלייכן מיט די ברייתא וואס מ'האט פריער געלערנט, און לאמיר זען וואס טוט זיך דא. אין די פריערדיגע ברייתא האט מען געלערנט אז א אונן, ער מעג זיך פארן מיט פרה אדומה. לכאו' דאס קלאפט זייער גוט סיי מיט תנא קמא, ס'קלאפט זייער גוט מיט שיטת רבי יוסף, רבי יוסף הבבלי. פערפעקט. לאמיר מינוט בודק זיין וואס טוט זיך דא מיטן מחוסר כיפורים. אויף דעם זאגט אונז תנא קמא זאלסטו וויסן, דו וואס דו ביסט א מחוסר כיפורים, יא יא פרה אדומה איז פיין פאר דיך. רבי יוסף הבבלי זאגט ווי די ברייתא, ניין, מחוסר כיפורים טאר זיך נישט פארן מיט פרה אדומה. אבער איך זעה אז תנא קמא קריגט זיך און תנא קמא זאגט מיר זאלסטו וויסן, יא ס'איז okay, מחוסר כיפורים דו קענסט דיך פארן דא מיט פרה אדומה. די פאקט וואס איך זעה תנא קמא קריגט זיך לגבי מחוסר כיפורים צו ער קען זיך גיין פארן מיט פרה אדומה צו נישט, זעה איך שוין ער איז א בר פלוגתא דא. נו, אז ער קריגט זיך אויף דעם אויכעט, קריגט ער זיך אויך לגבי די ערל צו די ערל הייסט א טמא'נער צו נישט. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן אזוי ווי ער קריגט זיך לגבי מחוסר כיפורים און ער האלט מחוסר כיפורים ווילסט מטפל זיין פרה אדומה, יא דו מעגסט עס טון, קריגט ער זיך אויך לגבי ערל, זאלסטו וויסן ערל, ווען ס'קומט צו פרה אדומה ווילסטו דיך מטפל זיין דערמיט, געזונטהייט קענסט דיך מטפל זיין. א נאמען טמא? מאן דכר שמיה? דו ביסט נישט קיין טמא'נער מענטש, ס'פעלט אפשר דא א מילה, האסט אפשר א דין פון ערל, אבער דאס איז נישט קיין פראבלעם ביי פרה אדומה. און פארדעם זאגסטו מיר, איך ווייס ס'איז דא א בר פלוגתא, דו ווייסט נישט ווער ס'איז, תירוץ איז, דאס איז תנא קמא וואס קריגט זיך דא מיט רב יוסף הבבלי. איז למעשה די ראשונים מוטשען זיך שוין מיט דעם, וואס איז שייכות איינס מיטן צווייטן? okay עס קען זיין ווען עס קומט צו מחוסר כיפורים דארטן קריגט ער זיך, און ווען עס קומט צו ערל קריגט ער זיך נישט, וואס איז די שייכות באמת אין דעם? און עיין בראשונים, ס'דא אינגאנצן אנדערע וועגן דאס צו לערנען, אבער דאס איז די וועג וואס רש"י איז מסדר, וואס רש"י איז מסביר, היות עס קריגט זיך אויף איין זאך, קריגט ער זיך אויך אויפן צווייטן זאך, און פון דעם זאלסטו וויסן, ווייס איך יעצט ווער די בר פלוגתא פון רבי עקיבא איז. איז למעשה, רב ששת, ס'זעהט נישט אויס אז דו ביסט אוועקגעפאלן פון דיין ראיה. דאס הייסט, מ'האט דיר געפרעגט מעג די ערל יא עסן תרומה צו נישט? sorry, מעג די ערל עסן מעשר שני צו נישט? האסטו מיר געברענגט א משנה, די משנה האט נישט אריינגעלייגט די פאל פון ערלות, איז דאך א ראיה דו האסט געהאלטן. זאלסטו וויסן די דין פון ערלות apply ט סיי ביי תרומה, סיי ביי ביכורים, סיי ביי מעשר שני, האט רב ששת געהאלטן די ערל קען נישט עסן קיין מעשר שני. פאר דעם זעה איך זייער גוט פארוואס די משנה דערציילט עס נישט דא. און אויף דעם זאגט די גמרא, ואף רבי יצחק סבר ערל אסור במעשר, רבי יצחק איז אויך האלט די זעלבע זאך, זאלסטו וויסן אז די ערל טאר נישט עסן קיין מעשר. וואס פאר מעשר? מעשר שני. דאמר רבי יצחק, מנין לערל שאסור במעשר, ווי ווייס איך אז די ערל טאר נישט עסן מעשר שני? אויף דעם זאגט ער, ווייל נאמר ממנו במעשר, ונאמר ממנו בפסח. ס'שטייט דאס ווארט ממנו ביי מעשר, ס'שטייט עס אויך ביי פסח. מה ממנו האמור בפסח ערל אסור בו, מאך א גזירה שווה, די זעלבע ווארט טרעף איך ביי ביידע פלעצער, און אזוי ווי ביי פסח ווייסט מען דאך זייער קלאר די תורה זאגט אונז וכל ערל לא יאכל בו, זאלסטו וויסן אף ממנו האמור במעשר ערל אסור בו, זאלסטו וויסן די זעלבע זאך איז אויך ביי מעשר, זאגט מיר די תורה דאס ווארט ממנו, צו מאכן א גזירה שווה, אזוי ווי ביי פסח איז דא א איסור פאר די ערל, דו טארסט נישט עסן קיין פסח, זעלבע זאך אויך ווען עס קומט צו מעשר שני, ממנו, לערנט מיך אויס זאלסטו וויסן דו טארסט נישט עסן קיין מע, טארסט נישט אלס ערל, קענסט נישט עסן קיין מעשר שני. נאר די גמרא קלערט, מופנה? איז דאס טאקע עפעס א איבריגע פסוק? אין אנדערע ווערטער, איז די ווארט איבריג, און פאר דעם ווייס איך okay, you locked in, אפילו דו קענסט טרעפן חילוקים, זאגן אה פסח איז דאך אנדערש, ניין ס'איז מופנה, די תורה שרייבט עס עקסטער איבריג צו זאגן זאלסטו וויסן, דו זאלסט דא גיין מאכן א גזירה שווה, און איך ווייס דו וועסט טרעפן חילוקים, I'm fine with it, פאר דעם שרייב איך עס דא עקסטער מופנה. אויף דעם קלערט די גמרא, איז דאס טאקע מופנה? ווייל דאי לא מופנה, ווייל אויב קען איך דיר אויפווייזן אז דאס איז נישט מופנה, אויב איז איכא למיפרך קען איך עס גלייך אפפרעגן, איך קען דיר פרעגן, מה לפסח שכן חייבין עליו משום פיגול, נותר וטמא, פסח איז דאך אינגאנצן אנדערשט, קען זיין דווקא ביי פסח, יא דארטן זאגט מען די תורה, גיי מאכן זיכער דו ביסט נישט קיין ערל, איז דא עקסטער חומרות דארטן אויך, פיגול, נותר, טמא, מה שאין כן ווען עס קומט צו מעשר שני. די דינים זענען אנדערש דארטן, קענסט נישט צוגלייכן, איז אויב ס'איז מופנה, אויב די ווארט איז איבריג פארשטיי איך okay, די תורה זאגט מיר, איך ווייס דו וועסט האבן קשיות, איך ווייס דו וועסט האבן טרעפן חילוקים, און איך ווייס, ניין ניין ניין, איך שרייב עס עקסטרא א איבריגע ווארט, גיי מאכן דעם קשר צוזאמען, נעם די דינים פון דא, לייג עס אריבער צו דארטן. אבער אויב ס'איז נישט מופנה, דעמאלטס האב איך א פראבלעם. און אויף דעם זאגט די גמרא לא יא, ס'איז אמת, אפנויי מופנה, ס'איז דא דארטן א איבריגע ווארט, און די איבריגע ווארט צווינגט מיך, גיי מאך מיין גזירה שווה אפילו דו וועסט טרעפן חילוקים. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מאי מופנה? לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, ווי איז די מופנה דארטן? וועלכע פון זיי איז מופנה? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רבא אמר רבי יצחק. תלתא ממנו כתיב בפסח, זאלסטו וויסן ווען דו קוקסט אריין דארט אין די פסח פרשה, עסטו טרעפן דארטן דריי מאל דאס ווארט ממנו. און ווי די גמרא זאגט אין א מינוט ווייטער, ווען דו גייסט קוקן ביי מעשר שני, שטייט אויך דארטן דריי מאל דאס ווארט ממנו. און אויף דעם זאגט okay מען קען יעצט גיין מאכן א גזירה שווה, און איינס פון זיי איז איבעריג. איז ערשטנס מוז איך אדורכגיין יעצט די אלע ממנו'ס און זען וואס לערן איך פון דעם, איז טאקע איינס איבריג, און אויב ס'איז איבריג ווי אזוי לערן איך עס ארויס וועלכע איז איבריג פון זיי? און דאס גייט מיר יעצט אביסל בעסער צו נעמען, נעמען די פסוקים אונטער די לופע, לאמיר עס אביסל בעסער אנקוקן אביסל בעסער פארשטיין וואס טוט זיך דא. און פאר דעם זאגט ער אזוי, אמר רבא אמר רבי יצחק, תלתא ממנו כתיב בפסח. ווען דו קוקסט אריין דארט אין די פרשה פון פסח, שטייט דארטן דריי מאל דאס ווארט ממנו. און פאר אזוי לאמיר גיין אויסטייטשן יעדעס מאל. און אויף דעם זאגט ער אזוי, חד לגופיה. ערשט ממנו קומען זאגן זאלסטו וויסן, אל תאכלו ממנו נא ובשל מבושל במים. די פסוקים פון פארדעם רעדן פון פסח, פון מצה, פון מרור. וואלסטו אפשר געמיינט ווען די פסוק זאגט אונז דא עפעס א דין ווי אזוי מען דארף עס עסן, אפשר באציט זיך עס אויך אויף מצה? אפשר באציט זיך עס אויך אויף מרור? און פאר דעם זאג איך דיר ניין ניין ניין, אל תאכלו ממנו נא. איך וויל דיר יעצט גיין באשרענקן. איך האב טאקע גערעדט פון אנדערע זאכן, אבער יעצט לאמיר זיך באשרענקן און רעדן נאר פון קרבן פסח. ווי אזוי דארפסטו עס גיין קאכן? נישט קאכן, ניין ניין ניין, דארפסט עס גיין בראטן. און פאר דעם זאלסטו וויסן, די ערשטע דארף איך האבן. וחד, די צווייטע וואס דו האסט דארטן איז לגזירה שווה, פון דעם לערן איך די גזירה שווה וואס מען האט דאך יעצט פריער דערמאנט, אזוי ווי ביי פסח קען איך נישט עסן ווען איך בין אין א מצב פון ערלות, נעם עס אריבער צו ערגעץ אנדערש צו מעשר, דארטן קענסטו אויך נישט גיין עסן ווען דו ביסט א ערל. וחד און די דריטע, באמת איז דא צוויי מהלכים מיטן דריטן ווי אזוי מען קען עס אויסטייטשן, זאגט ער אזוי. ס'איז דא באמת א מחלוקת, לאמיר דאס מאכן אלס קליינע הקדמה. א לאו שאין בו מעשה, איז דא אויף דעם מלקות אדער נישט דא קיין מלקות אויף דעם? איך קען קלערן, איך ווייס ס'איז א לאו, אבער ס'נישט דא קיין מעשה אין דעם, איך האב גארנישט געטון קיין פעולה, און אויב אזוי קיין מלקות קענסטו מיר נישט געבן אויף אזא סארט מהלך. וואס האב איך עובר געווען? איך האב עס געטון? איך האב נישט געטון, פאר נישט טון באקום איך נישט קיין מלקות. אנדערע געהאלטן וואס עפעס? תורה זאגט מיר ס'איז א לאו, אפילו דו האסט גארנישט געטון, ווי למשל דא ביי נותר, איך לאז איבער מיין קרבן פסח, וואס האב איך געטון? כ'האב עס פשוט געלאזט און נישט געגעסן. האב איך עפעס געטון פאלש? כ'האב עפעס נישט געטון, און די נישט טון דאס איז די פעולה וואס איז געווען פאלש. איז די שאלה אויף אזא סארט זאך איז דא מלקות צו נישט? אויף דעם זאגט די גמרא, לאמיר יעצט גיין לפי די מהלך וואס איז געהאלטן אז לאו שאין בו מעשה איז דא מלקות אויף דעם. און אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דו ווייסט פארוואס די תורה שרייבט מיר יעצט א דריטע מאל ממנו, זאגט ער אזוי, למאן דאמר בא הכתוב ליתן לך עשה אחר לא תעשה, זאגט די תורה, אוודאי דו וואלסט יעצט פארשטאנען, ווען איך זאל דיר פרעגן אויף נותר, באקום איך מלקות? וועסטו מיר זאגן יא אוודאי באקומסטו מלקות, וועל איך דיר טענה'ן איין מינוט, ס'איז דאך א לאו שאין בו מעשה, זאגסטו מיר צוריק יא אבער לאו שאין בו מעשה איז אויך דא מלקות, קומט די תורה און זאגט די תורה זאלסטו וויסן קוק אהער, איך זאג דיר ולא תותירו ממנו עד בוקר, דעם ממנו האבן מיר שוין גענוצט פאר גזירה שווה, אבער זאלסטו וויסן איך חזר יעצט איבער, והנותר ממנו עד בוקר, באש תשרופו, דו ווייסט פארוואס איך חזר יעצט נאכאמאל איבער? ווייל די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, דאס איז א לאו הניתק לעשה, איך האב דיר געזאגט די לאו ולא תותירו ממנו עד בוקר, איך זאג דיר אבער ווי איז עס צו גיין פאררעכטן והנותר ממנו עד בוקר באש תשרופו, זאגט די תורה זאלסטו וויסן, איך גיי דיר צו שרייבן אויף איין וועג, שפעטער די פעולה וואס דו זאלסט יא טון, אויף צו לערנען פאר דיך זאלסטו וויסן, דאמר, למאן דאמר בא הכתוב ליתן לך עשה אחר לא תעשה, כדי צו זאגן זאלסטו וויסן, קיין מלקות גייסטו נישט באקומען אויף דעם, און פאר דעם דארף איך עס נאכאמאל איבערשרייבן, והנותר ממנו עד בוקר באש תשרופו. מ'וועט באלד מסביר זיין פארוואס איך דארף האבן דעם ממני. אבער על כל פנים זאגט ער זאלסטו וויסן, דו ווייסט פארוואס די תורה חזר'ט עס איבער? כדי דיר צו זאגן זאלסטו וויסן, איך ווייס דו וואלטסט געמיינט ס'איז דא מלקות, קא משמע לן ניין ס'איז נישט דא קיין מלקות. איז פאר דעם זאגט ער, איידי דכתיב נותר, כדי דיר אויסצולערנען וואס מען דארף דא טון מיט נותר און קיין מלקות באקומסטו נישט, כתיב נמי ממני האט ער צוגעלייגט דאס ווארט ממני, און מען וועט שוין מסביר זיין וואס דאס מיינט צו זאגן אביסל בעסער. יעצט די צווייטע מהלך, דער וואס האט געהאלטן א לאו שאין בו מלק שאין בו מעשר איז anyway נישט דא קיין מלקות, און וואס דארף די תורה מיר יעצט איבער'חזר'ן והנותר ממנו עד בוקר באש תשרפו? און אויף דעם זאגט ער, ליתן לו בוקר שני לשריפתו, די תורה וויל דיר אויסלערנען, ווייל ווען איך וועל דיר שרייבן ולא תותירו ממנו עד בוקר, וואלסטו אפשר פארשטאנען, יום טוב אינדערפרי, נעכטן נאכט ביי די סדר האט מען נישט אלעס געענדיגט, זאל איך גיין יום טוב אינדערפרי, גלייך גיין פארברענען? זאגט מיר די תורה ניין והנותר ממנו עד בוקר, איך לייג דיר צו זאלסטו וויסן, איך שרייב נאכאמאל איבער דאס ווארט עד בוקר וואס באמת פעלט בכלל נישט אויס דא, ווייל וואלטסט קען פשוט שרייבן והנותר ממנו באש תשרפו. וואס שרייב איך דיר עד בוקר? ליתן לו בוקר שני לשריפתו. וויל די תורה מיר אויסלערנען זאלסטו וויסן, גיי נעם דיין קרבן פסח, פארברען עס נישט יעצט אויף יום טוב, עד בוקר, ווארט ביז חול המועד אינדערפרי און ערשט דעמאלס עס עס גיין פארברענען. און ממילא איידי דכתיב עד בוקר, היות איך וויל יעצט זאלסט גיין דרש'נען דעם עד בוקר, כתיב נמי ממני, שטייט אויכעט יעצט דאס ווארט נאכאמאל איבערגע'חזר'ט ממני. אין אנדערע וועגן, צוויי וועגן פארוואס די תורה לערנט מיר אויס והנותר ממנו עד בוקר באש תשרפו. אדער צו זאגן זאלסטו וויסן, כ'ווייס דו וואלטסט געמיינט ס'איז דא מלקות, ניין ס'איז נישט דא קיין מלקות, אדער יא כ'ווייס דו וואלטסט געוואלט פארברענען גלייך יום טוב פרי, ניין פארברען עס די קומענדיגע טאג. איז דער ערוך לנר איז מסביר אזוי, דו ווייסט דעם גאנצן לימוד, אדער לאמיר זאגן אז מען באקומט נישט קיין מלקות, אז א לאו מנותק לעשה, אדער די פאקט אז ווען איך דארף עס פארברענען, האסטו מיר יעצט געזאגט לערנסט עס ארויס, היות די תורה זאגט דאך ולא תותירו ממנו עד בוקר, און גלייך נאכדעם זאגסטו מיר נאכאמאל והנותר ממנו עד בוקר באש תשרפו, אה, זאגט מיר די תורה, איך וויל דיך עפעס אויסלערנען. דאס איז אבער נאר ווייל איך ווייס מ'רעדט דא פון קרבן פסח. ווי ווייס איך מ'רעדט דא פון קרבן פסח? ווייל מ'רעדט דא אין די קאנטעקסט פון קרבן פסח. וואלט עס געשטאנען separately וואלט איך נישט פארשטאנען אז מ'רעדט דארטן פון קרבן פסח, אפשר רעדט מען צוריק פון אלע אנדערע זאכן. זאגט די תורה נאכאמאל והנותר ממנו. ניין ניין ניין, איך רעד דא פון קרבן פסח. ממנו, מ'רעדט פון קרבן פסח. אה, דו רעדסט פון קרבן פסח, וואס פעלט אויס אז ממש זאל עס שטיין איינס לעבן דעם צווייטן? אז ס'שטייט שוין ממילא ממני. אה, דו ווילסט מיר עפעס אויסלערנען מיט דעם? okay, צוויי מהלכים וואס? אדער ס'איז א לאו וניתק לעשה, באקומסט נישט קיין מלקות. אדער זאלסטו וויסן, ווען איך דארף עס פארברענען. דאס איז אבער נאר וויבאלד איך ווייס שוין anyways פון וואס מ'רעדט דא. פארוואס? ווייל איך האב דעם ממני. אויב אזוי קען איך יעצט נוצן די רעשט און זאגן okay, ס'איז דא א לימיט פאר דעם. איז פאר דעם טענה'ט ער מוז איך האבן, און דאס וואס די גמרא וויל אונז מסביר זיין, מוז איך האבן די דריטע ממני, נאר אויב אזוי די איינציגסטע ממני וואס איז איבעריג איז די מיטלערע, און וואס לערן איך אויס פון די מיטלערע, דאס איז אונזער גזירה שווה, אזוי ווי ביי פסח זאג איך דיר רבי איד, ביסט אן ערל, קיין פסח מעגסט נישט עסן, די זעלבע זאך נעם איך יעצט אריבער צו מעשר, דארטן זאלסטו וויסן קיין קיין מעשר שני, ווען איך בין נישט גע'מל'עט דאס קען איך נישט עסן. און רבא איז ממשיך, און רבא זאגט זאלסטו וויסן, תלתא ממני כתיב במעשר, אזוי אויכעט האב איך דריי מאל וואס עס שטייט ממני ביי וידוי מעשרות, און ער זאגט אזוי, חד לגופיה, זאלסטו וויסן, דווקא דא האב איך א פראבלעם, לא אכלתי ממנו באוני, אנינות איז נאר א פראבלעם דא ביי מעשר שני, אבער ביי אנדערע פלעצער ווי למשל מעשר ראשון, יא איז נישט קיין פראבלעם, נאר דא האב איך א פראבלעם, ממני האב איך א פראבלעם, מעשר ראשון מעגסטו עסן בשעת דו ביסט א אונן. און אויב אזוי דארף איך עס האבן. וחד, נאך איינס, לדרבי אבהו אמר רבי יוחנן, וואס אונז האבן שוין געלערנט פון דעם, אז דווקא לא בערתי ממנו בטמא, אבער ווען עס קומט למשל צו תרומה, און דארטן האסטו געהאט תרומה וואס איז געווארן טמא, יא געזונטהייט, לייג עס אונטער דיין תבשיל, ווארעם דיך אויף דערמיט, דו מעגסט הנאה האבן דערפון. וחד לדריש לקיש, און די דריטע קומט מיר אויפן לימוד פון ריש לקיש. דאמר ריש לקיש, רבי ריש לקיש האט אונז געזאגט אמר רבי סימאי, ער זאגט בשם רבי סימאי, מנין למעשר שני שנטמא, ווען איך האב טמא'דיגע מעשר שני, וואס לכאורה אונז האבן יעצט געלערנט א גאנצע צייט, קיין הנאה מעגסט נישט האבן דערפון, בשעת ביסט מבער קענסטו גארנישט טון דערמיט. גייט יעצט לפי א צווייטע מאן דאמר און ער זאגט אזוי, ווי ווייס איך אז מעשר שני שמותר לסוכו, אז איך מעג זיך איינשמירן דערמיט? דאס הייסט אזוי, ביז יעצט האבן מיר אייביג געלערנט אז מעשר שני, איך קען נישט האבן קיין הנאה דערפון בשעת איך בין עס מברר. און לכאו' דאס גייט לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז מעשר שני קען איך א גאנצע צייט פודה זיין, אפילו איך זיץ אין ירושלים קען איך עס פודה זיין. און אויב אזוי דו וועסט יעצט גיין מברר זיין מעשר שני וואס איז געווארן טמא און האסט הנאה האבן דערפון, ניין איך לאז דיך דאס נישט טון. נעם דיין מעשר שני, זיי עס פודה צוריק אויף געלט, די טמא'נע, ס'איז מער נישט קיין מעשר שני. ווער פטור דערפון, און נעם די געלט קויף כשר'ע פרישע מעשר שני דערמיט. אבער דא גייט ער לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן, מעשר שני, איינמאל ס'איז אין ירושלים קען איך עס מער נישט פודה זיין. און אויב קען איך עס מער נישט פודה זיין, וואס קען איך יעצט יא טון דערמיט און וואס קען איך נישט טון דערמיט יעצט? איך האב דא מעשר שני, ס'איז שוין פרוכט, ס'איז אבער טמא געווארן. און אויף דעם זאגט ער, מנין למעשר שני שנטמא שמותר לסוכו, ווי ווייס איך אז זיך איינשמירן מיט די טמא'נע מעשר שני דאס מעג איך יא טון? אויף דעם זאגט ער שנאמר די פסוק זאגט אונז ולא נתתי ממנו למת. דאס הייסט, איך האב נישט געגעבן פון דעם ממנו למת. לאמיר אבער צוריק קוקן וואס שטייט פארדעם. פארדעם שטייט דאך ולא ביערתי ממנו בטמא. דאס הייסט מען רעדט דא פון טמא'נע מעשר שני, און אויף דעם זאגסטו די טמא'נע מעשר שני וואס איך האב פריער גערעדט פון דעם, ולא נתתי ממנו, וואס? פון די טמא'נע פון די טמא'נע מעשר שני האב איך נישט געגעבן צו א מת. למת הוא דלא נתתי, פאר א מת האב איך עס נישט געגעבן, הא לחי דומיא דמת נתתי. אבער א פעולה וואס איך וואלט געוואלט מאכן פאר מת, וואס איך קען באמת אויך מאכן פאר א לעבעדיגע מענטש, דאס האב איך יא געטון. און איזהו דבר ששווה בחיים ובמתים, הוי אומר זו סיכה. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן קען איך לערנען פון דעם ולא נתתי ממנו למת. די טמא'נע האב איך נישט געגעבן פאר א מת, אבער פאר א מענטש וואס איז טהור פאר אים האב איך עס יא געטון. אין אנדערע ווערטער ווי רש"י איז מסביר אזוי, הגם באמת סיכה ווערט אנגערעכנט אזוי ווי שתיה, און אויב אזוי אז מיין מעשר שני געווארן טמא אוודאי מעג איך עס נישט טרינקען, לערן איך פון דעם זאלסטו אבער וויסן, סיכה זיך איינשמירן, נישט פאר א טמא'נעם מענטש, נישט פאר א טויטע מענטש, פאר א לעבעדיגע מענטש, ס'איז געווארן טמא, דאס מעגסטו יא גיין טון. און אויף דעם קלערט די גמרא okay, דו קומסט מיר מיט אינטערעסאנטע היתר און זאגן זאלסטו וויסן איינשמירן פאר א לעבעדיגע מענטש טמא'נע מעשר שני מעג איך טון, מתקיף לה רב מר זוטרא פרעגט מר זוטרא ואימא ליקח לארון ותכריכים, ווער זאגט דיך מען רעדט דארט פון איינשמירן, אפשר רעדט מען דארטן כ'האב נישט געקויפט פאר טמא'נע מיט די טמא'נע מעשר שני א ארון אדער תכריכים פאר מת, אבער אפשר איך קען יעצט יא נעמען די טמא'נע מעשר שני און איך אלס לעבעדיגע מענטש כ'קען זיך קויפן קליידער דערמיט, אפשר דאס וויל די תורה מיר זאגן? אמר רב הונא בריה דרב יהושע ניין, ממנו מגופו. מען רעדט דא עפעס א זאך פון די physical זאך אליינס. וואס איז א זאך וואס איך האב פון דעם אליינס הנאה? דאס איז זיך איינשמירן. איך נעם די פירות אליינס, איך קען זיך איינשמירן דערמיט. גיין נעמען א second product פון דעם, אויף דעם האב איך נישט קיין הוה אמינא, דאס קען איך זיכער נישט טון. ממנו מיינט פון די גוף פון די זאך אליינס. וואס קען עס מיינען איינשמירן? און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, דו טויטע מענטש, דיך טאר מען נישט איינשמירן. א לעבעדיגער מענטש, כאטשיג וואס עסן טאר עס נישט, און נארמאל איינשמירן וואלט געהייסן אזוי ווי טרינקן, זאלסטו וויסן אבער דא דאס מעג איך יא טון. רב אשי אמר רב אשי זאגט לא נתתי, דומיא דלא אכלתי, עס מוז זיין ענליך ווי די לא אכלתי, מה להלן מגופו, זעלבע געדאנק נאכמאל אזוי ווי דארטן ביי מחילה נעם איך דאך די זאך אליינס, אף כאן מגופו, און גיין קויפן קליידער, ארון, תכריכים, די סארט זאכן האב איך נישט קיין הוה אמינא אוודאי דאס, נישט דאס זאגט מיר די תורה אבער די מת טארסט נישט אבער די לעבעדיגע מענטש טארסט עס יא נעמען די מינוט וואס איז געווארן טמא. נאר וואס ס'מיינט צו זאגן זיך איינשמירן, ווייל א טויטע מענטש טאר מען זיך נישט איינשמירן, ווייל א לעבעדיגע מענטש האט דאס געהאט מעשר שני וואס איז געווארן טמא, פאר אים מעג מען זיך עס יא איינשמירן. ואכתי מופנה מצד אחד הוא. זאגט די גמרא איין מינוט, לאמיר יעצט מסדר זיין וואס מ'האט דא אלעס געטון. אונז האבן געזאגט דריי מאל שטייט ממנו ביי קרבן פסח, דריי מאל שטייט עס ביי מעשר שני. ביי קרבן פסח האט מען איינס איבערגעלאזט און זאגט okay, דאס איז א גזירה שווה, פון דארט לערן איך א ראיה עס אריבער צו מעשר שני. נארמאל ווען איך האב א גזירה שווה, מיינט, כ'האב עס דא איבריג, כ'האב עס דא איבריג, אה, כ'האב דא א לינק צוזאמען, די תורה זאגט מיר לייג גיי עפעס לערנען דערפון. אבער דא ווען ס'קומט צו מעשר שני, האב איך גענוצט אלע דריי ממנו'ס. און אויב אזוי קומט דאך אויס, ואכתי מופנה מצד אחד הוא, איז עס נאר אויף איין פלאץ איבריג, ס'איז נאר דא איין ממנו וואס איז געשטאנען ביי קרבן פסח, דארטן דא איין ממנו וואס איז איבריג. אבער ביי מעשר שני איז גארנישט איבריג. און אויב אזוי טענה'ט די גמרא, הניחא למאן דאמר למדין ואין משיבין, אפילו ס'איז נאר אויף איין זייט איבריג, איז דאס שוין גענוג צו זאגן, יא, גיי מאכן א גזירה שווה, און גיי מיר נישט צוריק ענטפערן, אה, ס'איז דא חילוקים. פיין, האב איך יעצט א גזירה שווה, די תורה זאגט מיר אויף איין פלאץ איבריגע ווארט ממנו, לערן פון דארטן אריבער צו מעשר שני אז א ערל קען עס נישט עסן. אלא למאן דאמר למדין ומשיבין, נאר לפי די מאן וואס האט געהאלטן יא טאקע למדין אבער מען קען צוריק ענטפערן, מאי איכא למימר, מען קען דאך עכט לייכט מחלק זיין צווישן קרבן פסח מיט מעשר שני, און היות נישט אויף ביידע פלעצער איבריג און נאר אויף איין פלאץ איבריג, לכאורה קען איך אפפרעגן דעם גאנצן גזירה שווה. ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט, ווייסטו וואס לפי די מאן דאמר דארף איך האבן צוויי ממנו'ס, איך האב צוויי ממנו'ס, ווייל הך דרבי אבהו, דער דין וואס מען האט פריער געלערנט פון רבי אבהו, איין ממנו קומט צו זאגן, דו טארסט נישט האבן הנאה בשעת ביאה, אבער ביי תרומה מעג איך יא האבן, אה זאלסטו וויסן מדרב נחמן אמר רבה בר אבוה נפקא, דאס קען איך ארויסלערנען פון רב נחמן אמר בר אבוה. דאמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, מאי דכתיב וואס שטייט אין תורה, ואני. הנה נתתי לך את משמרת תרומותי, תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, איך האב דיר געגעבן תרומותי, תרומותי מיינט צוויי תרומות, בשתי תרומות הכתוב מדבר, די תורה רעדט פון צוויי תרומות, אחת תרומה טהורה, ואחת תרומה טמאה, א טהור'דיגע און א טמא'דיגע. ואמר רחמנא תורה לייגט מען צו לך, זאלסטו וויסן, ס'איז דיינס. שלך תהא להסקה תחת תבשילך. זאלסטו וויסן, ס'איז אלעס דיינס. יא, ס'איז געווארן טמא, ס'איז ווייטער דיינס, קענסט מאכן מיט דעם וואס דו ווילסט. וואס הייסט עסן? ניין, דאס אוודאי נישט. אבער לייגן אונטער דיין תבשיל, זיך אויפווארמען דערמיט, דאס קענסטו טון. נו, אויב קען איך עס לערנען פון דארטן, האב איך ווייטער ממנו וואס איז איבער ביי מעשר, איך האב א ממנו וואס איז איבער ביי קרבן פסח, קען איך יעצט מאכן א הערליכע גזירה שווה. דא האב איך איבער ממנו, ביי מעשר האב איך איבער ממנו, אזוי ווי ביי קרבן פסח זאגט מען תורה זאלסטו וויסן א ערל קען עס נישט עסן, נעם אריבער דעם דין, זאלסטו וויסן ביי מעשר שני א ערל קען עס נישט עסן. און אזוי האבן מיר יעצט מסדר געווען, אונז האבן געפרעגט, א ערל, ער מעג גיין עסן מעשר שני? די תירוץ איז, ניין, א ערל קען נישט גיין עסן מעשר שני.